पलोन कया थांगलगा चेन लोनसिनख्रब थमोयगी थोंग हांगलगी ngasidi पुनसिगिनी खंदुना मागी मनाक्ता नकपदी लायरदना ममिंग फाव चिंबालसना पल्लरोय खनख्रबसु ngasidi inakta laklo haiduna ikhau pongna hanjin hanjin kaurage ahing du thengle haibabo mamit ani dudi ushillu haibayada adumak pangduna leiri wakhalna sumsum lum tharak lamada masana tawzakiba asoiba mayamdo hena hena mayek sengagle tawkiba asoiba thabak khudingma lali khangna khangna tawkibani karigi pakhum ama khanglei madudi nungsiba nungsiba ki tamak tawkiba ngaktani achum aran khanthada mikupta phaurakkiba ihulna phathadana tawkiba thamagni adubu nungsiba ki tamak thawkiba thabaktuna mabu otuna charare miyuyani gi mari thadatpada natana nungsijaruba mahaknasu hainadabagi mireng amana yenggari wakhalna lumtharakpana masado phungalagle sor khonba phawashilakdaduna sing bottle ama lauduna amukta group thoksilli machin bana paklibi singdo khonamna na thoklaga phone do paikhali khara thunabo pahaning labadi pairaklaroi tawriba call du so ahan ba pairak trabasu hande tawsilli handamuksu pairakte call do tatpaga amuksu hanna tawi loiram dai ring da paikhalakli dia khonjal du tanik na kaigi phone paitrino phone dagi Daniel chumjing pau kumpirei ai washroom changuba aduda khangawdabani kai leria thengmusida dia ngak di khumde karamna mana hainingliba hangingliba do haigani khanjane mana kai shu hairak tramada Daniel na haidaw letradi thamuge Daniel ge wa du diana nati Daniel ngai kho ai nangonda wafam ama hangena call torapani kaino hang silai mana lairibo hospital do karamano lanchin bo haina puba tudara kaigino nangna do hangide silai magi laifam amta haibiyo ma hospital da laitrabadi kadai lairamgani ai khangde aduga nangna ma hangbagi mathau su tade dia khonjel niklakliboda phajanlaga Daniel please laifam amta haibiyo nang khangi haiba ai khang nang magi laifam ingonda amta haibiyo Daniel nokningdana nokfel tawraga magi leifam do hairaga nang angang duda kari mung tawbirugi haibano nangna tawkiba mayam do pelaktrabo angang do hoje phibam yam sokna leiribani nang magi matu na ma soke haina khangana natrabadi nangna muk tawfawa ukidriba aigina tawnango do hangani dia ma pi sin tharakle phajala thamlam basingdo tapna tapna phonglaktuna kapna ai khangi ai soikre haiba ai sana khangi aigi nusiba phamna ba makhoi punsipo khulai oina sisinarure adubu ai masima oirakani haibadi khaludabani matamduda aina tawkiba khudingmak nangmanu shibe henman gibanane ai isase kanano gauzaduna phattaba wakha kayama khalankhibani Daniel mamit tapna wishilnaga hairai nangna hoje hainingi se gaino aina hoje pambade poirei mabani amu hanjat hanba aina tawkiba phattaba mayamdo ngakpiyo haina haisaba ngakpirakini haibage thasaba leite adubu ai makhoida ni dalali haibasi matangdi haisage Daniel sor tapna honthai wishilamba mit tapna panglaktuna dia thamoida pali mabu kaurakliba khonjel khontok khudingma thamoina yam pamsakhibani adubu ma khumbadi ngamre tuminna lei dia taroina kaurise tai ai wa haige munato Daniel uradawbagum mangak nomi ai khangi nangna aibu khanjai haiba nangi thamoida phawriba chaina dusu ai khangdaba nate mayik singna khangi ai shu nangum thamoida potlum puduna leliba misakni adubu migi oikraba lamlan bi mahakto aigi oige khankibadi leite mana nungaina leisakiba punsido aina pamki diana hongna nama pi tarakle makhutna machin melaga makhol toktana bawani Daniel na numituda nangna haiba yakibagi maram nangsu khanglibaduni karigumba aina nangna haibaduda khara nganna yaramlaba ngasigi matawsi oiramloiko haina isai thanda khanjanduna leiribani adubu hawkrabadi hawkre pumnamak hawkrabani hannuna semboklubasu yaroi aini ibani gi luhongbagi thoktuna thambagi maram nang khangbra
दिया मकोक हाइरे तुमी लेशिन ममतौदो खंगलदुना दानियल ना ओइना पाखोम पिरे अइनि लुहोंबा याइथोकपगी मरमदि नंगना नसाना तौजखिबा मयामदो लाले हाइबा खंगजरकपा मिकुपतो ngaibani इबानीगी लाइबोक्ता सुमथो तमखिबना ngasi asumna oiribani इबानी लुहोंगनी नंगी अपाम खंजब खुदिंग थुंगलनी नंग कशु वागनु अथुबदा लुहोंबगी वा खननबा अइना हाइगनी अदुबु शिलेमगी फिबम अमुक्ति येंकिसि मसीमदि नंग अइगी खनबिदुना यादब तौगनु दानियल अइ सोइख्रे अइना फमदे याम लानख्रे अइगी नुंसिबना अंगावबि ओइरुरे वाखल मचेत अमत खथब ngамहौद्रे अइ याम लानख्रे मदु पुमनमक हौख्रबनी हौखिबा खुदिंग चिंथोकलगा लैबगी मतमसु नते अइगिसु इराल लैदब नते नंगिना तौदा अइने पोइरेदा वा मचेत अमत कांथोकौदबा अइगिसु इराल चावना लैरिबनी अदुबु हौजिक्ति इबानी चंगदुना मखोइनि यमओंग ताद्रबा युंबालदो हानगी मफमदा हंजिनहनबा सिनसि मखोइगी मतेंग पांगसि मसीना नंगी अइगी इराल खुदिंगमा खजिक्तो ओइरबसु कोकनबा होनसि दिया कप हेंजिलै अदुबु पिरांग लक्ता अनौबा आसा अमगी पिकतकपा मंगाल अमदि ममी सामी उरगली मथंगी नुमित्तनी दिया ngantana mafi loisillega mayumdagi thorakpado hospital da silegi room hanglaga changli sum thiduna lakpada second floor da leiriba room number 121 da ure room gi thongsil da pak he changsin bangamda ngahak ti leptuna lei man adumna leplingi tungdagi nupi amana kana oirabano diya mamai satlei thorai mana yatsilamba scarf tu so khazing nan tharagli poirina kongbadagi silegi manak tlaina ba haiduna lakpa taila mai thong khangon onki sauna diya da yenglaga khonjal warop dhairi nang oire nang disida kaidoriba taila marak phathalaga natte aina haidi kari karambu hu amukam sin balak lino ba nangna kam ki bu huduna chairak-tuna hauzikti nangna pamba puknamak thoklabani poirei silegi lapnare hauzikti amana amadagi lapna leinare si phawo pendraduna mafamsida kari ahenba thabak tawgi haina laklibano adu kanba wahaido diya mamit ushila khangi mana tawkiba mayamduna nganglakpa wa aibana mawai amata khumda tumille tailana yare bema nangi hukam phamna te swaise chakrusalo swailera mami madai mana ulai kainarani diya sintharakliba mapido taithokhlaga ai saude taila ai saude nangna chen penri phawba ai bu chairabasu ai asauba haibadu leiraroi ai isani isagi ira khangzaduna lale haisagi haina lakpani taila sumapi ira cheli mata nungsibina leiramba phibamdo ningsing laga saubulsu hengelei soda phuina holaga saptra amada nangna lale haraga tatkhaba mari se amuk samjana ba yagadoribra hadagi maongda purakpa nangi lale haiba wahaidu ngamgadoribra nangi ngaki oiba wakalduna imana bisina kaya wana khangki nang khangbra poirina nangi nakta chatkiba mikupta ma kari oiki nang khangbra sirubadagi halaklabani nimittuda gari duna kaigumba speed yangna thorokpa gari oiramlaba nangna ngasi lale haina haisaba lakliba mahakto taibangsida leiramoi aduga hojina amuk awhabat mada atopa waba momo basing thingamdaba chaina lising chaina mayamna yomduna lei baksang-sida kari muk tawgi haina lakpano taila ai yare mukhatana nang satkro nante taila ai wasamda tako ai maga wari amta sanake ai wafam khudin muk sengdoki poirei kari phibamda leiri haibasu ai khangi makhoini marakta leiba sauda upalse aina sidoklamki taila gi makhut pairaga ai bunga piba ngamdrabaso aina thadatlamba makhoini gi mari ai mu hana samjilamki taila nang masimat yabi ai ahenba kaishu hairoi ahin harise amta yabi minam banate haibasu khangle tailana maithongda pirang pu lupamakhe haireklibado ma yaroi ge ngamdre adugi sumathakta ani dugi marakta leiriba palse diani aduna diya masana palse sidoklamdrabadi kaidonungda ani gi mari se silakroi khantharakduna taila su yari adubu aina yaba piri haina silegi thamoi sokadaba wa ama hek nachindudagi kanglaklaba wahaido mapung phajingi aina nachinaraido thadatkadamni khang diya hoi haiba gumba kongnom lei taila diya bong hak yenglamlaba tung room gi thongdu hangla changai
Silay mamit pangduna leirami ingong-ngong na leiriba siling mathagtuda yenglaga. Magi matauda hena thamoi kaikre Diado. Maral na mapot pharabgum lepa ngamsilagtraduna tapli changsilay. Leirambe stool amada phamtharaktuna saum ama fanglabada silay su yengthorai Dia leirambada masu ngakna. Diana khonjal tanik silay ma ita thazadana Diana mitmang leirabada mapukning sunung shiragle hiplambade hagot ke tawi matauda de yamasada khazik hawalaklaga ningthina silaybu iphamhalli. Silay pirang thangna nokmi tawraktuna chediya lairo kailirege aigi anaba hangba laira. Diya makok nomlei silay nok phet tawraga ai kesu tawdi mayam pharabani sidaga kuina leiraroida. Diya mapi tapna sintharagle silayna mapi do ubada wahang tawrai. Kai kapino che anaba hangba laaga kappadi anaba idi phagatlani kapteda sum ado nungai ribo taton di kamdore nabani nungai ni leiba natra taton do luna tobiyo ko magi apamba adum hangbiyo mana chaning bem sang su hanglaga adum thongbiyo ado madi nga tawraga thongbado yam pambani hawai sa sagem pombaga adai sauri thonglaga kangongu busu pambani che taton da mabuk yam chawbani china taton bu cheksina sena biyu ko madi masagi khudang gari so thambam khangdabani aduna china taton chalamdai da khrar yingsin biyu ado chiniya nang nagan bra Diya makok tu tapna hai nagan di hai bagum silay nokmi ayingbam da yenglaga taton di nabase yam pamdamni aina nabase madi adum saudoini chi di nagan di hai panina taton do saurammaroi adi wasu warammaroi aduga che nang ising sanaganu ko taton di yam ngangi ising sanabada adois aidi lam hendana adum sanaba hairaganu ima thanta silay miting do diya da thamlaga che taton na bani nushi na laiminabra taton na nang nushi haibra hairamni ne ai khangeba aingonda ne taton na nang nushi na adum haye silay haina khonjal do kaino ma tawragle hanglakli ba wahang tu makne ta dun leiramba taila khonjal do phazalaga diya bo kawre diya dang aina kai haki Diya sa taba ngamagtravani silay na poiribo kayamuk yam nushi haibase mama yiksing na khangle makata na silay na hairakadaba singdo taba ngamluray khangbana mana oina wangang silay ma poiribo nushi badi nangni mabu masak man na khangbadi nangni poirigi nushi ba nangni magi pumnamak nangni poiri su nangini silay ma pumnamak nangini silay wangang ya haina kathok lamba jibado msangani haibo kawkre ngakna ngong na diya bo yengle aduga ngawo hanga maso kaino che nang haidubo kaigino aigini bo ingong na lay ba silay bo wakal tara sunu haina diyana silay ma ay lankre poiring na khoini maphamda ay tasing na lankre diya silay ga michana bangamde mamay lugtharaga makhatare numituda aina poiribo kaubani adubu ai poirigi manakta lakhide ai magi matung inakhide poirine aibu magi yumda pokide silay ma aigi nushiba phangnaba aina poiribo khulai wena sizinakibani silay khonjal tanik hangle kaino che kaino nang haidubo ai wakhal taba ngamre silay ma ai yamna lankre danil na nangbuta lining oiduna nangi wakal kakthok ngamda laikibana ai upai thirakbani nangna nangi tato nushibagum ai su danil bu thamoi singna nungsi magi matauda pendraba aina mabu phangnaba haina poiraibo aina nushiba sazinakibani ai yam lankre na khoinigi maphamda ai da singna lankre silay wahai singdo tarubada thamoi kachin amada haraubusu phawi adubu oiriba phiyamse Diana thokhanmani khangakpada tapna thamoida mai churei mana tariba mayamdo kaino haiba masana pho gyana matadre summun nei khantarubada tumina leishulu haiba yarak trace silay
दियागी मकुट सतोई मपीदा चेलक्तुना खोंजनिकना पेंदबा कया अमदि फुंजिल्लगा चे नंगी नुसीबा फंगनबा होनबदा अइगी नुसीबदि कदाय चेना नसागिदा खलिंगे अइगी नुसीबदि मराई चाइथख्रे असुकैबा मतमसे हाइद्रगा ngase kak haibiriba kaigino ai tasingna khangludabani nakhoyanigi mari phibamse se yongna oiramgani haibadi khanglude aina khanglakpa mikupsida isagi iraldas aduna nafamda lale haisagi haide laglibani pirang singno taitho isile chena tawkhriba singse ai bunga piyo hairibra diyama ko haire natte haibago haide ai bunga piyo haina hairoi aina tawkhriba togi अइबु ngakpiyo hairoi अइदि नफमदा लाले हाइबा लाकपनि नंगना इबु ngakpiba matik sade अइना तौसखिबा मयामदो ngakpiyo hairaga अइ लोइसिलoi अदुबो अइ मसिमदि हाइके अइ लानख्रे नफमदा पोइरे अमदि नंगी नफमदा अइ लानख्रे अदुगा सिलेमा नंग पोइरे बइन थोक्तुना थमलनो सिले दियाबु मुन्ना यिंगले माइथोंदा कपनिंगबा साउनिंगबा नुंगाइतबा अमगी ममी तादा चुंद्रिंग यिंगले दियान मा ना हाइगदबदो अमुसु हाइरे नंगी वाखलदा अंगाउबा हाइबदो मा ओइरबनि मसाना मसा कनानो हाइबा फाउबा काउरबा मिसक हाइबदो पोइरे ओइरे मागे असेंग मनुसीबदि नंगनि पोइरे गिदमक मदि ख्वाइदगी चाबि लोइना बिदि नंगनि सिलेमा नंग पोइरे बि इंथोक्तुना थमगन अइना मरम ओइरका नबानिगी मरि तखिबनि अइना अमुक समलमगे खन्ना लाकपनि सेकेंड अममुक तुमिन लेरबा तुंग हाइरई पोइरेगी ममांगदा अइना लेपा हाइबदुदि ओइथोक्लरोय अइगी माइसे अमुक हन्ना मागी ममांगदु उत्पसु ngamlaroi अदुबु अइ लानख्रे हाइबो वाहिसिमदि अइ हंजिन हाइरमगे अइ लानख्रे नखोइनिना अइबु ngakpidaba हाइबदुमदि नखोइगी नखुत्ता लेरे अइ चलगे नंग नाबा थुना फरोको नखोइनिगी युबान पुंसिसो हानदगी हेना अचेतपा युबान अमा ओइसना फमलमबदai तकना हवलगले अरोइबो ओइना अमुकसो हाइरमगे अइ याम लानख्रे सिलेमा अइ चलुखिगे दिया चटख्रे नुपी मासु खामलुदे चटख्रिबा दियागे माइकै सुमद्रिंग यंगहौरी अंगांग पिसक ओइरिंगे मफम खंगदा मसक ताकथोक्ता तपना तपना चोंखलक्किबा नुंसी येनिंग मयोल कंगदुना मांख्रे खल्लुबा महौसा मागी खुदसेमना कंकिबा यारोय मुतकिबा यारोय मतागुम लाइज इरि खेगलक्तुना अपिकपा सा अमगे लोइनना तपना अनौबा येनिंग चोंगगले अमुबा नोंगी पांखक ओइ लाखिबनी अदुबु ngasiदी दिया महागना अंगांग मनोंगसाबिगी सकलो लौरंगदुना इमम ममना मंगदुना लेरंबा नुपी मागी पुंसी मंगा लाकलबकुम फाहलरे दिया चटख्रबतुं लेपतुना लैरी बताइला तबली चंगसिलक्तुना सिलेगी मांगद लेपी वखल अमदा मनाकता लेपली हाइबा फाउ खंगद्रबा नुपी माबो तबलक पाइदुना नुपी सिले थोंगलोमदा थंगदमा मिटिंग मागी मांगद लेपी बताइलादा ताइला तातोंदी ताइला सिलेबु मुन्ना यिंगले नुपीदो मसाना हाइजरिबा वादो करिनो हाइबा वाखल ताबा नट्री तोंगानबा वाखलमदा मंगदुना हाइरक्लिबनी से नसादो चोकथाना उरेबा ngaktang pothana tausi ai kesu tawdi taila aigi tatondi ma kadai khige taila khumde silei chumna leramba mai thongda khudak to hongkre tarang leramba mitsna ani duso pirang ni imai cholagle kesu tawramdaba khonjal su tanik lauraktuna hairi tatonni taila aigi taton ga hailege mabuko aigi nakta lao hayo chediana tatona ne ai nushi hairame asem bagi shut tatona ai nushi bra makok phat nomi nushi bane tatona ai nushi bane thaina dagi aina kappasu madi uba ngamdabani aina naraga leibada madi nakta ke shu hendoktabani aduga ngasina kaigi nakta leramdrino taila tatona phone tawra kawaba ai tatono ningeba aina mabu intoktuna thambe haibagi maingoda sawbagi nakta laktrira khonjel du kaino madawrakli nupido wa ngang bangamda amumu chap lepi sor phuina holaga makha ta na hainabo hone tailagi makhutu chena paisilaktuna haire
Nang ay nai sa tatab. Taton ko ay ba? Ay taton uning ba? Ay nasawrong ganina, mahay kinagtalag siya ba? Ay mangon na sawdi ay. Tayla, nang taton ko biyo ba? Natraga pon biyo. Ay mangon na call toki. Ay kinagtalaw hay ba? Ay mauning ba? Tayla sila ibo konsinbiri. Kapla no tuo hay ba kung magkokta tapna nantay binaga? Si, kap ka no. Nang gitaton do ay kaugi. Mayam to na lao na ihay ba? Ado, nang kapatuo ba? Nang nagkapa, nang gitaton i ngamde hayraga atong kapla di mana nungay ka siya. Napi ma di kay shuta kidre ang awbi ang magong taton haybaw hay sikak hanjin soli. Konjel pikni kaplam baday kazikan kalaglaga konjel to na kap kalagle. Matang to dani sanatong bina chak yaw ba tipin payro ka changa kibado. Silay sanatong bigi mathadagi thorak laga nukmi tori. Minok to penja bagini uning liba mahak to mitmang da lep darani khanbada. Thamoy dagi thorak pa penja bagi minok ni. Sanatong bina tahaba matawda magi phone law thoktuna machada call to sili. Aroy baring chatla phawma pairak ti call do silay mai thong khazak maksin din na hairi. Kaidorag ima sana taton la aroy hayro. Haide nang taton do gari thoram basu yai call pairak tabani. Handamukti call talamdai da paikhalakle sanatong mi phone do onsilaga. Nangbo kaidorige phone tawbudo paiba yadraba nangbo. Kaidorag ima hospital da kay to yawge adukta hari dubo macha to ki shudo do banatra ai laura. Mamong na marol ama mabu tathak ying duna leiri. Macha nupa na marol ama pakhat chaba sa na wahang tori. Sanatong mi matang ichada nokning lei. Macha mamogi matawda konjay kras thakazik siamlaga. O sida kay sutawdi. Ado nang thabak tu sindrabadi sida amuk talakiro. Mama na tapthana hayraklabasu poire pakhat no hayba yadre. Ima kaidorage haybani buado mi iksing na hayuba. Wahang taw layran thunam talak na to ima thammi ko ngairabani. Hayraga call kakre. Poire wa makha tabasu nang hode. Langtak na behilak to na gari park tong na tawramba to tuklaga hospital tamna mamay lay to na lagle. Somda na sanatong bi mamaw doon silaga nokmi. Lakling laani noy taton do kokre yoraklani. Why do da silay may thong magkalamse. Aduga amukso makut anigi kuzin taknaraga. Tayla da tathak ying laga thaso da hayri. Tayla, nang kena ba yawrak pra? Tayla ngaglam na. Kaya kena ba ide? Sanatong bingak ni ying lay silay mamay tam na lungta kido na konjel pik na hayri. Nokmi may thong da. Taton la adi sum.